Merhaba arkadaşlar. Yeni hareketimiz indeks roll. İşaret parmağımızın etrafında döndürüp bu pozisyonda yakalayacağımız hareket. Bundan sonra açma işlemini yapanlar da var ama öğrenmek için atıp bu pozisyona getirdiğiniz zaman hareketi yapmış oluyorsunuz. Şimdi hareketimizi izleyelim. Evet, hareketi izlediyseniz nasıl yapıldığını anlatayım. Kelebeğimizi gene sağ elini kullananlar için söylüyorum. Sağ koldan kavradık ve şu şekilde fırlattık. Nasıl tuttuğunuzun bir önemi yok. Sadece fırlatırken şu işaret parmağınızda dönecek şekilde fırlatmanız lazım. Fırlattık. İşaret parmağımızda dönmesi gerekiyor. O yüzden şu diğer 3 parmağı yukarı çekiyoruz. Baş parmağımızı da bırakıyoruz. İlk başta tuttuğumuz pozisyonda baş parmağımıza kavramıştık. Atınca artık döneceği için 3 parmağımızı çektik. Baş parmağımızı da bıraktık. Döndü ve bu konumda yakalıyoruz. Attık, çektik. Tamamen bu şekilde. Tutarken o son tutmada da, çünkü bu hareket biraz hızlı oluyor. Tam yaparken nasıl olduğunu algılayamayabilirsiniz. Zaten denedikçe kendiniz artık bir süre sonra neyi nereden tuttuğunuzu da anlamayacaksınız ama hareket olmuş olacak. Fırlattığımız kol bu. Tuttuğumuz kol bu. En son kapalı şekilde elimize aldığımızda şu kolu baş parmağımızla, işaret parmağımızla tekrar tutuyoruz. Attık. Baş parmak ve işaret parmağıyla tuttuk. Bu ilk başta tuttuğumuz kol. Bu fırlattığımız kol. En son kapalı pozisyonda fırlattığımız kolu bu şekilde kavruyoruz. Birçok combo hareketin ara geçişlerinde veya başlangıçlarında kullanılan bir hareket. Güzel bir hareket. İlk başta zorlanabilirsiniz. Denedikçe yaptığınızı göreceksiniz. Attık, tuttuk. Hareketin bu arada iki tarzı var. Bir tanesi böyle yere doğru yatay. Attınız, çevirdiniz. Diğeri de böyle dikey. İkisi de lazım olacak. Ama birini yaparsanız zaten diğerini yaparsınız. Y2K hareketinde de mesela şöyle yatay sallıyorduk ya. Ama onun da dikeyi var bu şekilde. Hareketimiz bu. Basit bir hareket. Gene kısaca hemen bahsedeyim. Attık. İşaret parmağımızla döndü. Tuttuğumuz kolun karşısındaki kolu baş parmağımızla, işaret parmağımızla yakaladık. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.